Bitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo wena ngwaneso ya motle ya ratwang ke Morena Jesu Kriste. Ke rata hore ke o amohele hape mokgahlelong ona wa lenaneo. Ke re Morena Jesu ya halalelang ya busang dipelong tsa rona a o etse hantle a o hlolele a o hlonolofatse. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno lentswe la Morena Modimo ha le etla bebe le bua mantshane re ha le ke letle fela ebe le khutla ho sena ntwe le yentseng. Le kajeno moratuwa wa ka re tlotla re bua ka lona hore Modimo a itlotlise ka lona ka lebitso la Morena Jesu ya halalelang. Mme lentswe la Morena Modimo moratuwa wa ka re a tseba hore le etsa dintho tseo sena motho ya ka di etsa, le ya fetola, le ya phedisa, le ya matlafatsa ho le hlohonolo hakakang yo motho ya utlwang lentswe la Modimo ebe o etsa ka lona, ebe o dula go lona, ebe Modimo mo matlafatsa ka lerato la hae le ka yona kganya ya hae. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata hore ke be le potso ho wena hore na ha dintho di sa sebetse hantle, ha dintho di tsamaya hantle, ha maemo a sa tsitsa hantle bophelong ba hao, ebe tshepo ya hao e ba hokae? Ha di bona dintho di sa tsamaye ebe mo tseba go llela teng mo llela kae? Ebe o llela kae? O llela ho motswadi wa hao, o llela ho motswalle wa hao kapa o llela kae? Moratuwa wa ka ona le batho ba bang ka nako ngwe maemo a bophelo ebe ha be hantle, ka nako ngwe ba di diqholotso e ka ba malapeng, e ka ba dikgohlano tsa mosebetsing, ebe dikgohlano tse tsa hao wa di nka o di isa kae? Bothata bo ba hao ba tlala mohlomong bo isa kae? O bo isa ho motswalle wa hao kapa ho motho e mongwe mo tsebang. Empa ntho e ke ratang re bue ka yona ke hore moratuwa wa ka ha o ka ga khutlisa dintho tsohle tsa rona, tshepo ya rona yohle kaofela ga e beha ho Modimo. Mme yena e le Modimo o tla re apesa ka mohau wa hae, o tla re apesa ka tshireletso ya hae. Yena e le Modimo o tla a fihla re fetole a re etse batho ba batjha ba ntjhafetseng ka lerato la hae le ka yona tabatabelo ya hae jwalo ka Modimo wa rona ya lokileng. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno ke rata re tlotla re bua ka go tshepa Modimo. Ke rata hore ke re wena dinthong tsohle tshepa Modimo. Molaetsa wa le rona wa letsatsi la kajeno ke tshepa Modimo. Ngwaneso dintho tsohle di ke se sebetse hantle, empa ne ke rata hore ke re wena tshepa Modimo, hobane ha o tshepile Modimo ka ha ke yena e entseng dintho tsohle, ha re beile tshepo ya rona ho yena o entse dintho tsohle, mme mathata ohle a rona o kgona ho a araba. Haeba o tsositse Morena Jesu bafu, o na le bokgoni bo bokakang ba o tsosa ntho e ne ke sa etsahale be ya tsowa. Morena Jesu Kriste ka lebaka la hobane o na le Modimo, ha ama sefofu se a bona, ha motho ana le phallo ya madi a mo ama o a fola hang. So moratuwa wa ka ya nang le Modimo o apeswa matla ka mehla, ya nang le Modimo o a fetolwa ka dinako tsohle. Morena Jesu wa tla ho wena a o apese ka mohau wa hao, o re lentswe la hae ya ntumelang nna le ntate re tla ho yena re iponahatse ho yena. Morena Modimo wa tleya le ho kgona hore a iponahatse bothateng ba ka, a iponahatse bothateng ba hao. So ntho re lokela hore re etse ko go fela re tlise tshepo ya rona re ise ho Modimo, tumelo ya rona re be ho Morena Modimo, hobane ha wa lokeleha hobane hore re tshepe batho. Ke rata hore ke shebe hore haeba o na le ngaka ye o e tsebang motseng wa eno, e ka ba ke ngaka sekgowa kapa ena ya setso fela, o no o e tseba o tseba e sebetsa ka thata, empa ne ka letsatsi le leng motho ya jwalo o timetse hae o ile ha shwa ene ha tsowa, empa ne tshepo ya hao ha ne ba ile le ho yena e le go tla bona le o le sena tshepo jwale ya ho phela, hobane motho o no tshepile ho yena hore a ka o thusa, o no mo tshepetse ho yena hore o ka llela ho yena ha sa leyo. Ba bang ba rona tshepo ya rona re ne re beile batswading ba rona ba re siile ha ba sa leyo, jwale re setse e le ditsikitlano tsa meng. Mme ke rata hore ke bue le wena hape moratuwa wa ka ke re o sa tsotele ona o le modikae, ho sa tsotele ona o phela bophelo ba mofuta o feng. Ntho ke rata hore ke utlwe se yona ke hore tshepa Modimo, hobane ha o tshepile Modimo ha a fetohe, batho bona ba ya fetoha ha o ba tshepile ba ka o phoqa. Ha re ba le lentswe la Morena Modimo wena moratuwa wa ka bukeng ya moprofeta Jeremia kgaolo ya 17 re tle re kale fela temaneng ya 5 ho isa ho ya bosupa e bale ya ka mantswe ana. Jehova o re ho rohakilwe motho ya itshepela motho
ya etsang nama matla a hae eo pelo ya hae e furaletseng Jehova. Jehova o re roha keile motho ya itshepelang motho ya etsang nama matla a hae eo pelo ya hae e furaletseng Jehova. O jwalo ka ya itlhophereng naha phuthe a sa bone hobane ho fihla molemo. O ahile dibakeng tse tshehla fatsheng le lebu le sa ahuwang. Ho lehlohonolo motho ya itshepetseng Jehova eo tshepo ya hae e leng Jehova. Ho lehlohonolo motho ya itshepetseng Jehova eo tshepo ya hae e leng Jehova. Ntate ke lentswe la hao ga le badile ka jeno, lentswe la hao le leng bophelo ga kopa o bue ka lona, o tswele pele o le toloke ka hare ho rona. Ga le badile hore le ipuelelle, mme ke kopa jwale o le toloke hore le kene le fihle le e mong le mong wa rona ka mo wena le Modimo hloka le fihle ka teng, ka lebitso la Morena Jesu, amen. Moratuwa wa ka, ke betse ke pheta potso ena, tshepo ya hao ke mang? O beile tshepo ya hao kae? Moratuwa wa ka, ha dintho di sa sebetse hantle, ke mang yo tseba ho eno ha nka katla ho yena tharollo e tla ba teng na? Moratuwa wa ka, mona re bala ditaba tsa moprofeta Jeremia, mona mo a buang ka batho ba lokelang ho tshepa Modimo, ba lokelang hore ba seke ba ikgantsha. O bona boikgantsho ba rona bo etsa hore re hlole ho fihlela melemo, ho fihlela dinako tseo Modimo a hloka hore re fihlele ho tsona. Modimo o na le mo a batlang ho re isa teng, morena Modimo o na le mo a batlang hore tjhentjha a re fetolele teng. Empa jwale ho bothata ke rona, ha re ya beha tshepo ya rona ho yena, re beile batho. Moratuwa wa ka, ye mong ha a sheba matlotlo a hae, o bona eka o ka hodimo ho dintho tsohle lefatsheng lena. Mbate moratuwa wa ka, ke rata hore o na le letho, o sena letho, tshepa Modimo. Moapostola Paulos o bua mantswe ana, o re nna ke iketsitse ebile ke bone hore ke bohlokwa hore ke amohele sohle seo ke nang le sona. O re ke tseba ho phela ke hloka, ke tseba ho phela ke tlalletswe. Moratuwa wa ka, ke rata hore ke re ho wena, la o ka wa phela o tlalletswe ka jeno, la o ka phela o sa tlallwa, ho o lokelang ho etsa ko tshepa Modimo. Hobane ha o na le Modimo, dintho tsohle tsa hao di a sireletseha. Ha o na le Modimo, o ya matlafala. O tlohele o tshepa motho. Ho na le batho ba reng nna ke a tseba ke na le di-connection, mesebetsi ke tla e fumana, nna ke a tseba hobane ke na le di-connection, ke tsebana le batho ba itseng, ke tsebana le batho ba okametseng kae, ke a tseba hore ke tla thola dintho hantle. Ho tshwana le motho ya buang mantswe a re nna ke a tseba ke lehlohonolo hampe. Ha se hobane o le lehlohonolo, ke hobane Modimo a santsana a o file mohau wa hae. Ho bohlokwa moratuwa wa ka hore re tshepe Modimo. Ho bohlokwa moratuwa wa ka hore re dumele Jehova, hobane ha Modimo a na le rona re tla matlafala. Ha Modimo a na le rona re tla tlala ka kganya e ntjha, hobane Bibele e bua mantswe ana, ho roha keile motho ya beileng tshepo ya hae mothong. Ha ona motho ya ka o lokolla bothateng bona bo leng ho bona, ke Modimo fela ya ka o ntshang. Ha ona motho ya ka o ntshang bothateng bo, o hloka fela o tlose tshepo ya hao bathong, o ise ho Modimo. Mohlomong o no tshepile hore ke tla bona ke phahamiswa, hobane bona ho okametse abuti wa ka, abuti wa hao o tla tloswa moo ebe o iswa nqe nngwe. Haleluya, haleluya. Morena Jesu a bokwe haholo. Moratuwa wa ka, Modimo o re ho roha keile motho yeo tshepo ya hae e leng ho motho. Mohlomong moratuwa wa ka o beile tshepo ya hao ho moruti wa hao. Ka letsatsi le leng o tla tloha lefatsheng lena, o tla bo le kae? O tla bo ntse o setse mohlomong na ebe bo tla be le pheletso ya bophelo ba hao. Moratuwa wa ka, ke rata hore ke re ho wena, tshepa Modimo maemong ohle, tshepa Modimo. Batho ba o lwantsha, tshepa Modimo. Batho ba o furalla, tshepa Modimo. Ske bo wa tshepa matla a hao, hobane Bibele e re ho roha keile motho ya jwalo ho madimabe motho ya beileng tshepo ya hae mothong, ho madimabe motho ya entseng nama matla a hae. Hobane nama ha e o busa, e o pusha hore
ho rwahakeile motho ya entseng nama matla a hae na matla a hao wa tsa kae na matla a hao ha tso ho modimo na modimo ha fellwe morena modimo na le dintho tsohle me ke rata hore ke re ho wena ha re be tshepo ya rona ho modimo hobane ha re tshepile modimo o tla re phahamisa a re matlafatse a re fetole a re lokafatse ka hare a re hlatswe a re hlakudisise a re etse batho ba lokeleha hobane yena e le modimo a kekeng a re furalla a kekeng a re tloela a kekeng a re lahla o re fa matla jwalo ka ya tshepisa mo profeta Joshua a re ke tla ba le wena ho isa jwalo ka kila ka ba le Moshe yena modimo yeo o ntsa ka ba le nna le wena o ntsa ka ba le nna le wena ka matsatsi a ho phela ha rona ha fela re ka ga tlosa tshepo ya rona ga isa ho yena wa bona ho ba le tshepo ho ba le tumelo dinthong ye itseng ho tseba hana hore ntho e itseng ke yona fela e ka nthusang moratuwa wa ka thuso ya rona e tswa ho modimo ke modimo fela ya fetolang dintho ke modimo fela ya matlafatsang ba fokola ha eba o fokola ka jeno nka tshepo ya hao ise ho modimo hobane mo le hlohonolo motho ya itshepetseng Jehova eo tshepo ya hae e leng Jehova o fetwa ya le hlohonolo ka o nka tshepo ya hao o e behe ho modimo hobane modimo ha a fetowe o dutse a le teng dintho tsohle di a feta empane yena ha a fete o dula a le teng le nna le wena ka letsatsi le leng re tla feta lefatshe lena empane modimo o tla dula ntse a le teng so moratuwa wa ka e motle ho bohlokwa hore re behe tshepo ya rona ho modimo ha o tsotele hore na ntate wa hao o ruile ha kae ha o tsotele hore na batswadi ba hao ba atleile ha kae bophelong bona ntho o lokelang ho etsa ko go beha o tshepe modimo hobane ha wa tshepa bona wa tshepa ho batswadi ba hao ba tla dula ba le teng ka letsatsi le modimo o tla ba tlosa lefatsheng lena mme o tla sala le wena dintho tsohle le matlotlo ohle ba sebeleditseng a tla wa matsohong a hao a tla fetoha matsohong a hao empa na ha o tshepile modimo bogana modimo o bua mantswe ana o re nkeke ka o tlohela nkeke ka o lahla ke tla o phahamisa ke tla o fetola wa fetola modimo yenwa wa phahamisa modimo yenwa o ekeletsa motho matla a hae o ekeletsa motho kganya ya hae o ekeletsa motho tshireletso ya hae moratuwa modimo wa ekeletsa ke modimo ya ekeletsang ke ka lebaka leo itse ha morena Jesu a tloha ya ba o wetse a tlisa moya o halalelang mme moya o halalelang wa phela ka rona mme moya ona ko ona o re llela pela modimo ka mefero ho le hlohonolo motho yeo tshepo ya hae le Jehova ho rwahakeile motho ya beileng tshepo ya hae motho se ke wa beha tshepo ya hao motho hobane motho a ka fetoha motho o kgannwa ke maemo motho o fetola ke boikutlo ba hae motho o fetola ke batho ba bang motho a ka o tshepisa ho etsa ntho e itseng kapa hona ho kadima ntho e itseng empa re go jwetse mona moratuwa wa ka o ya fetoha motho ya jwalo o ya fetoha hobane motho modimo ke yena ya fetola modimo ke yena ya sa fetohe ha o beile tshepo ya hao ho yena a keke a o tlohela ho ka o etsa go fetola a o isa molemo go tlosa tseleng ya katleho a o isa tseleng e isa bophelong ngwaneso tshepa modimo o dumele modimo o tlo bona ha thuso ya hao o tlo bona ha o watla dinthong tsohle hobane ha o beile tshepo ya hao ho modimo o fetoha motho ya motjha o fetoha motho ya matlafetse moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu bebele e bua mantsana e re ho rwahakeile motho moratuwa wa ka re lokela ho re tlohe pela taba ena ya ho rwahakeha hempe re batho ba fetohang ba le hlohonolo ka o tshepa modimo ha o bala bukeng tse wena modimo bua mantsana o re ke beile ka pele ho wena lefu le bophelo ke beile ka pele ho wena ditlhonolofatso le dithwahako kgetha bophelo o tlo phele kgetha bophelo bana ba hao ba tla ba phela bophelo bo botle kgetha bophelo bana ba hao ba tla ba atlehe kgetha bophelo o tlo kgona hore bana ba hao ba phuyeletse bophelong bona na moratuwa wa ka o ke se kgethe bophelo ka jeno wa re ke nentse ke itshepetse batho fela ke nentse ke itshepetse dintho tse sa sebetseng ke rata ho gutla ke tshepe modimo hobane
ke a utlwa hore ha ke le o modimo ke a atleha ha ke le o modimo ke a fetoha moratuwa wa ka le dintho tsa hao tse neng di lahlehela morena modimo hore ke o kgutlisetsa tsona hobane tseo tsa hao di jowe ka botsuwa mme morena modimo eo ya kgutlisang dintho ya phahamisang motho ya buseletsang motho matla a hae haeba dintho tsa hao di ne di fedile modimo wa o buseletsa a o fetole a o matlafatse a o fe kganya e ntjha mme yena modimo eo o tla o apesa ka lona lerato la hae ka lona lerato la hae re ya phela ka yona kganya ya hae re ya matlafala moratuwa wa ka tshepa modimo moratuwa wa ka dumela modimo hobane ha ona le modimo a ka o fa thabo e ntjha ha ona le morena modimo a ka o fa matla a matjha mme modimo wa o phahamisa a o tlose boemong bona a o behe boemong bane hobane ke modimo ya lokileng moratuwa wa ka ha o tshepile modimo bophelo ba hao bo fetoha hanghang moratuwa wa ka modimo ha fihla o ntsha dintho tsohle tse neng di sa lokeleha diqeto di a nepahala tseo re di etsang moratuwa wa ka se ka ba tshepanang bebele re ho rohakeile motho ya itshepetseng motho ho rohakeile motho ya entseng nama matla hae mohlomong o nana ha o sa phela tjena ke nana hore ha o robetse ha re tsebe hona ke mang a re sireleditseng ha re tsebe na re tsoswa ke eng empa le mohau wa modimo o ntso re tsosa ka mehla yohle ha re robetse re ya tsoa dumela modimo moratuwa wa ka bophelo ba hao bo fetohe ha o fetoha o batla modimo hore morena modimo ke nna enwa nfetole o fetola hanghang ha o dumela modimo o re ke nna enwa ke tshepile wena o fetola hanghang ke modimo ya fetolang ya matlafatsang o re lebitso la hae o re lentsweng la hae bohle ba tlang ho nna bohle ba ndumetseng metsi a bophelo dikgoro tsa bophelo dikgoro tsa metsi dikgoro tsa metsi a bophelo di kolla ka bo bona ko bane modimo ha o mo tshepile wa o matlafatsa ha re mo tshepile o re fa thabo e ntjha tshepa modimo moratuwa wa ka o tla tswe ka kganya tshepa modimo moratuwa wa ka bophelo ba hao bo fetohe se ba wa tshepa motho tsela pele o tshepile modimo hobane morena modimo ntseng la hae o na le ditshepiso tsa hore a ke a re tlohe batho ba ka re tlohe ba hana le batswadi ba rona ba ka o tlohe ba hana le bana ba bo rona ba re tlohe empa le modimo yena o re a ke ka le tlohe nke ka o lahla ke tla ba loe ho isa dipheletsong tsa lefatshe modimo o tla ba le rona ka mehla yohle modimo o tla ba le rona ka dinako tsohle o tla re apesa mahau wa hae o tla re apesa kganya ya hae dumela modimo dumela Jesu dumela Jesu dumela Jehova dumela modimo ya lokileng hobane o tla o fa thabo dumela modimo ya lokileng hobane o tla o fa kganya ha o dutse lentsweng la hae ha o dutse kganyeng ya hae o etsa ka yona yena ene modimo o tla o fetola moratuwa wa ka lentswe la modimo le re Jehova o re ho rohakeile motho ya itshepetseng motho ho lokela hore re tshepe modimo re se ke re tlose tshepo ya rona ka ho feletseng ho batho hobane o ka bona motho a le hantle ka jeno o ka bona motho a o tseisa ka jeno mohlomong o shebile melemo fela ka e fumana ngwe ha qetile mono o tla o tlohe empa ha o beile tshepo ya hao ho modimo morena modimo le ha dintho re o fetoela ha o tlohe morena modimo le ha dintho di sa tsamaye hantle bophelong ba hao o ntsana le wena o ntsa ga tsoa ngwana wa ka o matlafale o tia morolo hobane ke na le wena ke tla o tiisa ka letsoho la ka ke tla o tiisa ka matla a ka modimo eo ya matlafatsang batho o bua le nna le wena hore re tlose ka ho feletse tshepo ya rona batho re tshepena e le modimo hobane ha na le rona re ke ra kgolo re tshwana bophelo ba rona bo ya fetoha bebele bua mantswe ana e re yena e sale a le teng o ntsa le teng o tla dula le teng ka ho sa fele moratuwa wa ka ha o tshepa yona ha o ka wa tshepa yenwa yo a sa felle yona yo a sa timele yo eno a sa panye hara bosibu o na le rona hore sireletsa o romela manyolo ya hae hore a re kwahele ha re tsamaya ditseleng o romela manyolo ya hae hore a re tshireletse ho iteng ho morena Jesu tshireletso e teng ho Jehova ya lokileng dumela Jesu ngwaneso dumela modimo moratuwa wa ka hobane ke matla modimo enwa hobane ke kganya modimo enwa o matlafatsa e mong le mong ngwana wa hae ha o mo tshepile ka pelo ya hao yohle ha o mo tshepile ka botho ba hao bohle o ya o fetola a o phahamise a o behe modimo hobane ke modimo ya lokileng
ngwaneso ha re be tshepo ya rona modimo ge o se ka ho feletseng batho ke itse e le bahana ile bana ba bo rona bahana ile batswadi ba rona ba re tswala ba ka re fetoela tseleng ba ka re lahla ke ka lebaka leo ke reng dilemong tso leng ho tsona boemong bo leng ho bona tshepa modimo ha ka le batho ba lefatshe lena ba kekeng ba ka go fetohela ba o lahla ba o tloela ba o hatikela ba o nkela dintho tsohle tsene di loke ba o hloboha ba ne ntse o nana go ba o tshepile e bile o nana go ba le hlakoreng la hao o bile o nana go ba tla o thusa hore o atle empa ne batho ba ya fetoha empa morena modimo yena ha a fetohe ke ka lebaka leo e iseng ha ya eteng ya go lehetsa Adama o kae ya ba Adama hore go utlwile lentswe la hao ke ipatile wena moratuwa wa ka o lokela hore re ipate ha o utlwa lentswe la modimo ene ha o ka mo re ka ipatela modimo ka teng mme moratuwa wa ka modimo yena ha tlohe sebakeng se wa leng ho sona ke rona fela ba tloha wena modimo ile sebakeng se tshwanang ha batla Adama le Eva mme Adama le Eva ke bona ba tlile sebakeng seo ba kopana le modimo hona teng moratuwa wa ka se ke ba tloa pela modimo ha re dile re mo tshepile tshepo ya rona e be ho modimo moratuwa wa ka e ka nna ba wa kula ka jeno se ke ena ho itse ha e fole ke kopa o tshepe modimo hobane dingaka di ka bua jwalo ka batho empa ha o ka wa tshepa modimo a ka o phahamisa a o tsosa diphateng tse tjhesang ha eba morena Jesu o fodisitse batho bana ba tshwerwe ke lepeha bana ba se ba beilwe ka thoko ho sa nahane hore ba ka fola modimo eo a ka o fodisa ha eba morena Jesu o fodisitse mosadi ane ana le phallo ya bana le yena ka o fodisa ha ba o fodisitse sefofu le tseng la backside le tseng le moratuwa wa ka monna yona na se ka mele tseng a se ka di le molemo a sa fole le wena modimo a ka o fodisa bothateng ba hao ha o ka wa tseba hore modimo o teng ha o ka wa tseba hore modimo wa tshepahala ha o ka wa tseba hore ha a fetohe ngwaneso ha re be tshepo ya rona ho modimo re tlose bathong ka ho feletseng re batle sefatla sa hae ka metla re batla tshireletso ho ya hae ka dinako tsohle hobane ha modimo ana le rona o a re matlafatsa hobane modimo ha ana le rona o re fa thabo le kgotso hobane modimo ha ana le rona o a re tlatsa ka matla a hae lerato la hae le leholo o re kwaela ka lona o re sireletsa ka lona tshireletso ho re fumana ho tswa ho modimo matla re a fumana ho tswa ho modimo kganya re fumana ho tswa ho modimo tshireletso ho re fumana ho tswa ho modimo hobane modimo wa re fetola ke yena ya kgona hore a hlahlobe le dintho tse ka hare ho rona lentswe la modimo le re pelo e mano ho fetisa dintho tsohle e bodile hampe e ka tsejwa ke mang empa wa re tshedisa hore ke nna Jehova ke lekolang dipelo ke nna Jehova ke shebang dipelo ke lekang le mathaka a tsona ke tla busetsa ho e mong le e mong ka mokgwa wa hae le ka tholwana ya diketso tsa hae ho le hlohonolo motho ya itshepetseng Jehova re na le batho ba babedi mona bo re buang ka bona ho na le motho ya itshepelang batho ho na le motho ya itshepang monama ya hae fela mohlomo re na ke matla hampe ke a tseba go ntwena nka e kgona bona moratuwa wa ka ha se ka bohlale ba rona ha se ka bohlale ba mang kapa mang ke ka mohau wa modimo re bona re ntse re fihlela dintho ke ka mohau wa modimo re bona re ntse re phahama ke ka mohau wa modimo re bona le dilemo di ntse di feta ho feta matsatsi ka matsatsi di hora di ntse di hora di feta re ntse re boa re atlehile re bona bophelo ke nka mohau wa modimo hore ha o etsa ntho bone ya tle ke mohau wa modimo hore ha o le businessman ebe bona batho ba tla ba reka shopong ya hao taba eo e nka mohau wa modimo moratuwa wa ka re hloka mohau wo mme o lehlohonolo motho ya tshepileng modimo yena ya itshepetseng batho o tla re ke tla nka sehwasho kae mme o tseba sehwasho seno se hloka hore o se matlafatse se hloka hore o se ntjhafatse empa na ha o le modimo ha o tlile ho Jehova o tla ho yena o le jwalo mme yena wa o fetola ha o tla ho Jehova o tla ho yena o le jwalo mme yena wa o lokisa haleluya moya o halalelang re lokise morena Jesu re fetole o re fe thabo o re fe kgotso o re matlafatse ka lerato
la hao. Moratuwa wa ka tshepa modimo, moratuwa wa ka tshepa Jehova. Hobane ho roha ke ile motho ya ipetseng ya tshepile motho. Se wa tshepa motho le ka letsatsi le le. Hobane motho wa fetoha, empa le motho ha na le modimo. O tshepile modimo, o tlisetsa motho ya nepahetseng. A tla o gaeta, ao aha, ao matlafatsa, ao bontsha tsela e nepahetseng ya bophelo. Ke a tshepo ya rona fela ile o modimo. Ile go bagana modimo o sebedisa batho ho re thusa, o sebedisa batho ho matlafatsa batho ba bang. A dintho di sa tsamaye hantle, mogena modimo o beha sebakeng se nepahetseng mo tla kopana le motho ya tla utlwela bohloko. O beha sebakeng se nepahetseng kapa o hlahisa ntho yo o nong o sena mang kapa mang ya ka etsang, ebe wa o fetola, wa o matlafatsa, o apesa kganya. Tshepa modimo ngwaneso, tshepa Jehova ngwaneso, hobane Jesu ke bophelo, Jesu ke matla a rona, Jesu ke kganya ya rona, Jesu ke tshireletso ya rona. O ya matlafatsa morena Jesu enwa, o ya phidisa morena Jesu enwa, o ya sireletsa morena Jesu enwa. O tla o fa kganya, o tla o fa thabo, o tla o fa polokeho, o tla o fa tshireletsego, hobane ke Jesu ya lokileng, hobane ke Jesu ya utlwelang motho bohloko. Ka lebaka lena ha o tshaba bukeng moratuwa wa ka mo o buang ka mona bitsang la sago, ho tshwana kwangana se ngatimetse. Wala moratuwa wa ka ho thwe de la saga se le boshweng ha hae. Moratuwa wa ka ya ba morena Jesu ho alla, mme batho ba na ona morata ka ke lona lerato leo modimo a re ratang ka lona. Bebele ha bua ka lerato leo, e ke lerato le fetang la basadi leo modimo a re ratang ka lona. Lerato leo ke lerato le leholo leo Tafita a neng a rata Jonathan ka lona. Moratuwa wa ka re lokela re rate modimo jwalo. Lerato la rona le be ka hodimo ho lube ho modimo ka hodimo dintho tsohle. Ha o tsotele rona ke mosebetsi wa rona mo go fe dipisana teng, ha o tsotele rona ke tšhelete kapa mogolo wa rona. Tshepo ya rona e be ka hodimo ho tsona. Re tshepe modimo hobane ha re na le modimo re tla matlafala. Lerato la modimo le kgona hore le re lokise hore le dintho fela tseo re nang le tsona di re atlehe, di-project ya re di qala di atlehe hobane re tshepile modimo. Ho le hlohonolo motho ya itshepetseng Jehova, ho le hlohonolo motho yo tshepo ya hae le ho Jehova. Moratuwa wa ka tshepo ya hao yo ho kae? Ke rata hore ke go wena se ke ba wa tshepa eng kapa eng. Ho ela moratuwa wa ka Bibele e re ba bang ba itshepetse manamane, ba bang ba itshepetse majwe, ba bang ba itshepetse dintho tse senang thuso, empa ne rona re tshepile modimo ya phelang. Tshepa modimo moratuwa wa ka, tshepa Jehova moratuwa wa ka, o tla o fa thabo, o tla o matlafatsa ka lerato la hae. Hobane ke Jehova modimo wa rona, hobane ke Jehova mosireletsi wa rona, hobane ke Jehova ya tla ho matlafatsa, hobane ke Jehova ya tla ho sireletsa. Tshireletso ya rona yohle e tswa ho Jehova, tshireletso ya rona yohle e tswa ho modimo. Ke modimo ya lokileng. Mo tshepe ngwaneso, mo dumele moratuwa wa ka, o tlo bona ha o tlala ka matla. Mo dumele moratuwa wa ka, o tlo bona ha o tlala ka tshireletso e ntjha. Mo dumele moratuwa wa ka, o tlo bona ha o fetola, a o fa thabo, a o fa kgotso. Lentswe la ha ile re ke le bone maotong a rona, lentswe la modimo le ke le re kgantsetse, mme ka hare ho rona dipelo tsa rona di tlale ka ho batla modimo, di tlale ka ho hloka sefahleho sa hae. Hore modimo re a tseba hore thuso ya rona e tswa ho wena. Modimo re a tseba hore re tla matlafatswa ke wena, re tshiriswe ke wena, re fuwe thabo ke wena. Hobane ha o le teng ha ona letho le ka re hlolang. Re bahlodi ka Jesu Kriste ya re fa matla, re matlafetse ka Jesu Kriste ya re halaletsang. Re tla halaletswa ke yena, re sireletswe ke yena, hobane yena ha na le rona, a le lehlakoreng la rona. Re bahlodi ka ho feletseng. Moratuwa wa ka dumela modimo, moratuwa wa ka tshepa Jehova, hobane ha o tshepile yena dintho tsohle tseo di etsang di a o atla. Mathata ohle a hao a ya fela hobane tshepo ya hao e le ho modimo. Ke rata hore re bale hape temana ena. Jehova o re ho roha keile motho ya itshepetse motho ya etsang nama matla a hae,
eo pelo ya hae e furaletseng Jehova, eo pelo ya hae e tlohileng ho Jehova. O rohakeile motho ya jwalo, eo a lebetseng ka dintle tsa Modimo. Motho ena o na bakile a tshwaretswe dibe, a o se kene motshwere a fola fodiswa ke Modimo. Kajeno o beetse dibe, kajeno o sebeletsa ya mobe, kajeno o tlwaetse Modimo, ha a sa le kopanong fela bana ba Modimo. Moratuwa wa ka, motho ya jwalo Bebele e re o rohakeile, hobane pelo ya hae e furaletse Jehova, o tlohile pela Jehova, sefatlo sa hae se hole haholo le Jehova. Empa ne betse e kgutla e reng ho lehlohonolo motho, ho lehlohonolo motho ya itshepetseng Jehova, eo tshepo ya hae e leng Jehova. Motho ya itshepetseng Jehova o ya matlafala, ka nako ya teng wa beya. Ya itshepetseng Jehova le batho ba re di ho omeletse, o ya hlahisa. Ha re hopole ntate Isaka o thona le menako selemong sa komello e kgolo, hona selemong seo ho tia lema, ya ba o beya dipeo tsa hae di beya ha lekgolo, ya ba wa tleya haholo, katlo ya hae be e kgolo ka nako ya komello. E le go Morena Modimo ha o hlonolofaditse le dintho tsa hao ne di sa sebetse hantle, di ya atleya, hobane Morena Jesu a na le wena. Tshepa Modimo moratuwa wa ka pelo ya hao yohle, dumela Modimo moratuwa wa ka pelo ya hao yohle, mme bophelo ba hao bo tla fetoha, bophelo ba lelapa la hao bo tla fetoha, bophelo ba bana ba hao bo tla fetoha, mme o tla peswa ke Morena Modimo ka kganya ya hae. O tla o hlolela, o tla o apesa ka lerato la hae, a o fe tshireletseho e ikgethang, hobane ke Modimo ya lokileng. Dumela Jesu moratuwa wa ka, tshepa Morena Modimo moratuwa wa ka, hobane ke yena matla a rona, hobane ke yena kganya ya rona, hobane ke yena monamoledi wa rona. O kgona hore tshwarela dibe, a ba re leballe, a re ntjhafatse, a fetole kelello ya rona, a re fe bophelo bo botle, a re fe tshireletseho, a re fe kganya, mme re fetohe jwalo ka bana ba hae. Dumela Modimo ka jeno a tlo bona ha o sireletsa ho lehlohonolo motho yo tshepo ya hae e leng Jehova. Wena tshepo ya hao yo hokae? Wena o tshepile mang bophelong bo ba hao? Na o itshepetse Jehova? Ha o tshepile Jehova o tla o fa thabo e sa feleng. Ha re itshepetse yena o tla tsamaha le rona, o tla re tshwara ka letsoho la hae le letona la holoka, ebe wa re fetola, ebe wa re lokisa, re be batho ba ntjhafetseng. Ho sa tsotele rona ne se re lahlehile ha kae, yena ha a fihla wa re tshwara, a re hlatswe, a re hlakodisise. Hona le mmina thoko reng wa mpata, wa mpatlisisa, wa mphumana. Morena Jesu ha re fumana, wa re fetola, wa re matlafatsa, o ya re sireletsa ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng, ya tshepahalang ka mehla yohle. Moratuwa wa ka, ke rata hore haeba hore ntate Thulo le nna ke rata ho tshepa Jehova, hale ke itshepetse batho, ke paki ya taba ena hore ke ne ke tshepile ngaka mama ya re ka letsatsi le leng ke fihla ka kopana le batho ba hlatswa diphatlo tsa hae ba go ha sa le. Ke ne ke tshepile mama ya ba wa mphoqa, ke ne ke tshepile mama ya ba wa ntloela. Ka jeno ke mathateng, ke maqakabetsing. Jwale ke batla ho tshepa Jehova, ke batla ho lokisa ditaba le Modimo. Bebele re tlohong re lokise ditaba, le dibe tsa lona di tshwarelwe. Morena Modimo o tshwarela dibe haholo, ke Modimo o tshwarelang haholo. Ha rona re tla ho yena re inehela, re kopa tshwarelo ya dibe tsa rona. Moratuwa wa ka re inehele, re kope Modimo hore a re tshwarele. Haeba hore ntate Thulo ke rata ho amohela Morena Jesu Kriste e le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka, ke kopa o ntsha le morao ka mantswe ana. Ere Morena Jesu Kriste, kena ka pelong ya ka. Kajeno ko etsa Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Kajeno ke bakela dibe tsa ka. Kajeno ke a o amohela o le Morena le moboloki le mosireletsi bophelong ba ka. Ke bakela dibe tsa ka tsohle tseo ke di entseng. Ke kopa o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu, o le ngole bukeng ya bophelo. O mmatlafatse, o nthuse ho ba ka hare ho mmuso wa hao, le ho tsamaha le wena ka mehla ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng, ya tshepahalang. Kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke Morena. Kajeno ke dumela pelong ya ka ho Morena Modimo mo tsositse bafung. Kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore ke sebopuwa se setjha, mme tsa kgale di fetile jwalo ka lentswe la hao letjho, mme ke ntjhafetse.
di be tsa ka di tshwaretswe le nna ke di baketse mme a ke sa tla tlhola ke di etsa ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Morena Jesu Kriste ya lokileng ya tshepahalang, ke ena peo jwale ke lena mobu wa metse lentswe la hao. Mosebetsi kona o etsaetse maphelong a rona, ntate re kopa o nosetse peo jwale e o etseng ka hare ho rona, o re matlafatsa, o re thuse ntate ho dula lentswe la hao ka mehla le ho tsamaya le wena ka dinako tsohle, hobane ha re na le wena re bahlodi ebile re matlafetse ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng ya tshepahalang ka mehla re a rapela ntate. Amen. Moratuwa wa ka Morena Jesu a o etse hantle, o entse kato e ntle, o entse kgetho e ntle ya ho amohela Morena Jesu e le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Jwale ke rata hore ke wena qalela ho bala lentswe la Morena Modimo, qalela ho ithuta lona, mme Morena Modimo o tla o fetola ka lona. Qalela ho dula lentsweng la Jehova mme o etsa ka lona, o tlo bona lentswe la Modimo le a fetola, le tla o fetola, le tla o etsa motho ya motjha ya ntjhafetseng. Mme dula ho bala lentswe la Morena Modimo, batla kereke e itshetlehileng ka lentswe la Modimo le le jwalo, e sa o tshepiseng letho le tshwareyang. Ha e se Morena Modimo fela ya tshwarelang dibe, ya fetolang bophelo ba ngwana wa motho, ya sireletsang motho, ya matlafatsang e mong le mong, ya matlang. Morena Jesu a le etsa hantle baratuwa ba ka, ke rata ka lerato le leholo le hlolelwa ke Modimo. Mme haeba o entse qeto ka jeno mme o rapetse le rona ka jeno wa amohela Morena Jesu e le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao, ke kopa o nkene Facebook mo o searche Telang Thulo, o nketsetse molaetsa hona teng o re ntate Thulo ka jeno ke entse qeto ya ho amohela Morena Jesu Kriste le Morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Morena Jesu Kriste a o etse hantle haholo, mme batla kereke pela hao mo e buang ka lentswe la Morena Modimo le le jwalo, e sa o tshepise mehlolo efeng kapa efeng, ha e se mehlolo e tswang lentsweng la Modimo e etswa ke Morena Jesu fela, ye o tshepisa hore Morena Jesu ke yena fela ya ka o matlafatsang, ya ka o hlolelang, a o fa thabo, a o fa kgotso. Mme ha o le haufinyana mona, ke kopa o re etele tshebeletsong mona Matamong ha Thetsane The Great Tabernacle. Ke kopa o tlo sebeletsa le rona he wena moratuwa wa ka. Tshebeletso ya The Great Tabernacle ke ya The Full Gospel Church of God, boeteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jagana. Tshebeletso tsa rona di eme tjena. Re ba le tshebeletso ya Laboraro ho tloha ka hora ya botshelela ho isa ho ya bosupa, re be le tshebeletso ya Sontaha ho tloha ka hora ya boroba menwele mmedi ya 30 8:30 ho ya ho 12:00. Mme ke kopa ko memele tshebeletsong tsena tsa rona o tlo sebeletsa ha mmoho le rona Morena Jesu a o etsa ntla o hlele haholo. Mme o ka betso wa batla he tshebeletso ya The Full Gospel Church of God e pela hao mo, ela hloko re bua ka efangeli ya pako le tshwarelo ya dibi, a go tshepise letho le tshwareyang, ha e se Morena Jesu fela ya fetolang bophelo, ya matlafatsang e mong le mong ngwana wa hae ka lerato la hae le ka kganya ya hae. Tshepa Modimo moratuwa wa ka o tlo o hlole, tshepa Modimo moratuwa wa ka o tle o matlafale, mme ha tshepo ya hao e le ho Modimo o mohlodi ka ho feletseng. Ha re dumele lentswe la hae, ha re dumele kganya ya hae, re dumele ho matlafatswa ke yena le go hlolelwa ke yena, o tla re etsa hantle ka dinako tsohle, a re matlafatsa. Ha re amele mohau he lona baratuwa ba ka. Morena Jesu Kriste, Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang, a re hlohonolofatse mme a re boloke, a re kgantse sefahleho sa hae mme a re hauhele, a re deletse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso. Mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo ntate, kopano masiriso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka bolokwa ke Modimo, sireletswa ke yena. Hopola ho kena Facebook o searche Telang Thulo mme o se lo ntatela hona moo. Morena Jesu a o etsa hantle haholo, a o hlolele, a o hlohonolofatse. Moratuwa wa ka o tla re kopana hape nako e tlang. May God bless you and keep you.